сықылып жүре бергенім жақсы еді ғой. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы. Тыныштық ба? Не үшін келдіңіз? Тыныштық болғанда сол тыныштық болмай тұр ғой. Мына мен ажырасқым келеді мен. Мен бірақ ажырасқым келмейді. Түсінбедім. Сіз ажырасқыңыз келе ма, ажырасқыңыз келмей ма? Жоқ, енді сіз бірдеме десеңізші. Мен не деймін? Мен сот емеспін ғой сіздерге. Мен психологымды көріп тұрсыздар ғой, сыртта жазулы тұр ғой. Енді сол ғой, енді айтсаңызшы, болмайды, ажыраспаңдар, қырсық па деп, болмайды деп, ондай таппай қаласың деп. Өзіңіз біледі екенсіз, сонда айтсаңызшы күйеуіңізге, маған не үшін келіп тұрсыз? Бопты, мен сыртта тұрып келдім. Отырсай, жақсылық. Таксиге 1500 теңге төлеп келдік қой. Тыңдасай ақылын. Бопты. Балам. Бір рет нағылын жылдан бер. Сіз мынау әйеліңізбен ажырасқыңыз келе ма? Үй маған бәрібір. Үй қатын ала салам ғой басқасын. Мына да бұйыт. Ах, бар ғой мен. Жынды бар ғой. Мына бар ғой. Мән бермеңіз, бұл жынды бұның бар. Бұл ауылда класстастардың бәрі жынды жақсылық дейді. Иә, мені жынды жақсылық дейді. Бала шағаны ойлап тұрған жоқ бұл қазір. Иә, мені жынды жақсылық дейді. Тыңдашы енді, тыңдашы ақылын. Иә, мені жынды жақсылық дейді. Білесің ба, 10-шы класста басыма кірпіш тиіп кетіп, мен соңынан бастап жынды жақсылық дейді. Қойшы, жақсылық, қойшы енді. Жоқ, жынсыз ба, жақсылықсыз ба, бірінші біліп алайықшы. Сіз басыңыз істей ме? Басқа қатын аламын дегеніңізде, бала шағаңызды уайымдамайсыз ба? Иә? Балалар жүре берсін үйде. Жүре берсін үйде дейтіндей ол сиыр емес қой. Тәрбиесі бар дегеннен кейін. Әрбір баланы өзін тәрбиелеу керек қой. Сен менің бала шағамның тәрбиесіне басыңды ауыртпа. Болды, жарайды. Жарай ма? Жарайды. Енді басқа қатын аламын деген соң енді уайымдап жатқаным ғой енді аға. Алмаймын. Не аламын ал өзің? Алмайсыз ба? Алмаймын. Иә. Бақытты болыңыздар. Ұрыспаңыздаршы. Қайтайық. Жарайды, сау болыңыздар. Мыналар біртүрлі ғой. Өздері ұрысып, өздері татуласып, 5000 теңге тастап кеткеніңіз. Неше түрлі адамдар бар ей өмірде ме? Ай. Кешіріңіз, жаңа 5000 теңгені 500 теңгесі қайтарасыз ба? Қуанғанымнан таксиге ақша алуды ұмытып кетіппін. Мыңыз. Рахмет. Майдалап жүрсеңіздер ақшаларыңыз. Келер жол 5500 алып келемін. Рахмет сізге.